Il m'écrivait. Je rentre par la côte de Shiba. Je pense à la liste de Shonagon, à tous ces signes qu'il suffirait de nommer pour que le cœur batte. Seulement nommer. Chez nous, un soleil n'est pas tout à fait soleil s'il n'est pas éclatant, une source si elle n'est pas limpide. Ici, mettre des adjectifs serait aussi mal poli que de laisser aux objets leurs étiquettes, avec leur prix. La poésie japonaise ne qualifie pas. Il y a une manière de dire bateau, rocher, embrun, grenouille, corbeau, grêle, héron, chrysanthème, qui les contient tous. La presse ces jours-ci est remplie de l'histoire de cet homme de Nagoya. La femme qu'il aimait était morte l'an dernier. Il avait plongé dans le travail à la japonaise, comme un fou. Il avait même fait une découverte importante, paraît-il, en électronique. Et puis là, au mois de mai, il s'est tué. On dit qu'il n'avait pas pu supporter d'entendre le mot printemps. Il me décrivait ses retrouvailles avec Tokyo. Comme un chat rentré de vacances dans son panier se met tout de suite à inspecter ses endroits familiers. Il courait voir si tout était bien à sa place. La chouette de Ginza, la locomotive de Shimbashi, le temple du renard au sommet du grand magasin Mitsukushi, qu'il trouvait envahi par les petites filles et les chanteurs de rock. On lui apprenait que c'était maintenant les petites filles qui faisaient et défaisaient les gloires, que les producteurs tremblaient devant elles. On lui racontait qu'une femme défigurée ôtait son masque devant les passants et les griffait s'il ne la trouvait pas belle. Tout l'intéressait. Lui qui n'aurait pas levé les yeux sur un but de Platini ou une arrivée de tiercé, s'enquérait avec fièvre du classement de Shinofuji dans le dernier tournoi de sumo. Il demandait des nouvelles de la famille impériale, du prince héritier, du plus vieux gangster de Tokyo qui apparaît régulièrement à la télévision pour enseigner la bonté aux enfants. Ces joies simples du retour au pays, au foyer, à la maison familiale, qu'il ignorait, 12 millions d'habitants anonymes pouvaient les lui procurer. Il m'écrivait. Tokyo est une ville parcourue de trains, cousue de fils électriques. Elle montre ses veines. On dit que la télé rend ses habitants analphabètes. Moi, je n'ai jamais vu autant de gens lire dans la rue. Peut-être ne lisent-ils que dans la rue, ou bien ils font semblant de lire, c'est jaune. Je donne mes rendez-vous à Kinokuniya, la librairie de Shinjuku. Le génie graphique qui a permis aux Japonais d'inventer le cinémascope 10 siècles avant le cinéma compense un peu le triste sort des héroïnes des bandes dessinées, victimes de scénaristes sans cœur et d'une censure castratrice. Parfois, elles s'échappent. On les retrouve sur les murs. Toute la ville est une bande dessinée. C'est la planète Mongo. Comment ne pas reconnaître cette statuaire qui va du baroque plastifié au stalinien lascif, et ces visages géants dont on sent peser le regard, car les voyeurs d'images sont vus, à leur tour, par des images plus grandes qu'eux. À l'approche de la nuit, la mégalopole se casse en village, avec ses cimetières de campagne à l'ombre des banques, ses gares et ses temples. Chaque quartier de Tokyo redevient une petite bourgade, naïve et proprette.
qui se cache entre les pattes des gratte-ciel. Le petit bar de Shinjuku lui rappelait cette flûte indienne dont le son n'est perceptible qu'à celui qui en joue. Il aurait pu s'écrier, comme dans Godard ou dans Shakespeare, « Mais d'où vient cette musique ?» Plus tard, il me racontait qu'il avait dîné au restaurant de Nishinipori, où M. Yamada pratique l'art difficile de l'action cooking. Il me disait qu'à bien observer les gestes de M. Yamada et sa façon de mélanger les ingrédients, on pouvait méditer utilement sur des notions fondamentales, communes à la peinture, à la philosophie et aux arts martiaux. Il prétendait que M. Yamada détenait, et de façon d'autant plus admirable que son exercice en était humble, les sens du style, et que par conséquent c'était à lui de mettre sur cette première journée de Tokyo, avec son pinceau invisible, le mot fin.